Muito, muito, muito bom dia, muito boa tarde. N sa ta faze es anúnsiu li. Oji N ta sta na rádiu di Brockton na un entrevista Inpurtánsia da Kultura. Gentis, nhos tudu nhos konpartilha es anúnsiu li. Purkê ki N ta fla nhos tudu pa nhos konpartilha es anúnsiu li? N ta fla nhos pa nhos konpartilha es anúnsiu li Porque nos kabuverdianu, N ta faze un pequeno, un pequeno intervenson so pa nhos tene un noson. Nhos konpartilha o máximo. Xan es N ta konpartilha alguns lugares, ok gentis? Gentis, nhos konpartilha, ka nhos dexa-m so mi konpartilha. Objetivu di es live ki nu ten na rádiu di Brockton, ki é seti i meia ki N ta entra live, ma prugrama ta kumesa seti óra. Nhos ba ta entra sedu, nhos spera pa es entrevista, purki maior prublema ki nos nu sa ta vive é perda di identidadi. Ma N ka sa ta ben entra fundu pamodi é na live ki N ta ben traze mensajen muitu forti. Kultura é modi bu ten un pé di arvi, raís ki é kultura. Si kel raís ka sta na txon ben metedu, árvori ta kai. Un karker ventu, un karker tenpural, un karker txuba, un karker koiza ta da kel árvori na txon. Nton, kuzê ki sa ta kontese? Es prugrama ki sa ta ba ten na rádiu di Brockton é un prugrama edukativu pa ningen ka ben pensa pamodi N sa ta bai prugrama na rádiu di Brockton ku un prubléma di pulítika, di kel-li, ka kel-la nau. Nu sa ta fala na spiritu di un kabuverdianu. Pamodi nos kabuverdianu nu ka sabe kuzê ki é kultura. N ten serteza, kabuverdianu ta atxa kultura é un pratu katxupa, é un pratu xerén, é badja batuku, é da tabanka, ma konseitu, esensia di kultura kabuverdianu ka inxinadu, pamodi nunka nu ten un ensinu akadémiku instruídu pa psikososiokultural kabuverdianu dizenvolve na menti di kabuverdianu. É, é un di kes prubléma ki nu ten. I kultura é, é úniku manera ki ta faze-nu ser kabuverdianu. Nu ta identifikadu komu kabuverdianu é na kultura, é ka na más nada. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos, gentis, ka nhos perde es live li ki ta ben ten na rádiu di Brockton pa N ben fala sobri kultura. Agora, un di kes kazus tanbê ki mi N ten tudu autoridadi di N papia di, di kultura, pa mi é un artizon. É sima óra ku amar ki bu ba kunpra pexi, Ô bu sabe di peska? É na piskador ku ta pergunta. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. Si bu krê sabe di peska, é piskador. Si bu krê sabe di konstruson di kaza, bu ta bai na konstrutor di kaza, ki é pedreru. Si bu krê sabe di, di lus, eletrisidadi, é na eletricista. Si bu krê sabe di operason, é na xurujista. Si bu krê sabe di aviason, bu ta bai na pilotus, na algen ki trabadja na árias di aviason. Si bu krê sabe di, di, di un karker ária, di profesor di idukason, bu ten ki bai na profesor pa el inxina-u koizas akadémiku, pedagojia. Nton, kada algen é na se lugar. Sô ki nos kabuverdianu, un algen, pamodi é forma komu adivogadu, el ten puder de papia na tudu ária. Ker dizer, nu ta bira rudondu. Pamodi bo é, pamodi abo é ministru, abo é prizidenti, abo, abo é dotor, abo é skritor, abo é Abo é u ki for, bu ten, ker dizer, abo é, abo é Deus, bu ten tudu konhisimentu. Nau! Nu ten ki rispeta kultura. Kenha ki ta sta na kultura ta xinti kultura mutu más para alén pamodi nu ta vive di kultura. Nton, i dispôs, tanbe nu ta ba pâpia sobri inpurtánsia di kultura. Kel-li ki é inpurtanti, é ka sô sabe kuzê ki é kultura. Nu ten ki sabe kuzê ki é kultura, dispôs pa nu sabe inpurtánsia di kultura. Purki kabuverdianu nos nu sta perdidu, nu ka tene inpurtánsia di kultura. Kultura é ka festival, kultura é ka, kultura é ka inventu. Kual inpurtánsia ki ten? Abo bu ta faze un inventu, un festival, na fin tudu algen rabentadu, tudu algen bebedu, múzika tudu diskontroladu, ka ten nada kultural dentru del, i bu ta fla, mo Kabu Verdi sabi nu tene kultura. Nau, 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 gentis, é ka keli nau. Kultura é pulítika, é idukason. Nu ta papia di kela tanbe. I dispôs tanbe nu ta papia tanbe di diáspora na un papel di divulgason di kultura. Gentis, N tene mensaji muitu forti, purki kultura ka ten konpitison. Kultura, un algen ki sta na Kabu Verdi ku un algen ki sta li na Mérka é omemu kabuverdianu. Ka ten ken ki é más kabuverdianu ki kel otu la, ki kel li, nau. Agora, kuzê ki ta faze-nu ser un só é kultura. Kuzê ki ta faze-m ser kabuverdianu? Mi N pode ten pasaporti olandês, inglês, amerikanu, di tudu país di mundu, má kultura kabuverdiana bu ka ta pode. É ken ki nase na el. Kultura bu ka ta inxinadu kultura. Nhos ta ntende? Bu ta, bu ta vive na kultura. Tanbê N ten splika nhos modi ki kultura krese, modi ki fazedu kultura. Purki nos nu sa ta, nos nu sa ta vive na un mundu, na un mundu di, na un mundu di konfuzon. I óra ki nos, nos tudu sta konfundidu, nu ta fika ta briga ku konpanheru. Nhos repara, nada di kriolu ka sa ta muta kre ba pa frenti, pamodi ten un iguismu, un, un rankor, un vaidadi, un orgulhu, ka ten morabeza, ka ten. Kuantu a nos era antigamenti, na minina, mi N ta lenbra, ninhun kaza, a minha kaza era abastesidu, nha kaza era kaza mo di riku na mai. Nton tudu algen sabe ki ami é fidju di riku, ma ami N ta sta na kaza, fidju di riku, quer dizer, fidju di algen ki ten kondisons, mas nha mai ka ta dispreza kel koitadu. Na kultura, ken ki ten ta abrasa ken ki ka ten. Anos nau, anos nu sta na stranjeru ta briga ku konpanheru, ta da ataki. I na kultura, ka ten pulítika di un partidu ku kel otu partidu. Ka ten igreja nazarenu ku Tistimunhu di Jeová. Na kultura ka ten kel-li. Na kultura ten un sô. Tudu djuntu. Sima Tubaron Jesus ba djuga. Nu ka odja ningen ta briga. Gosi es ben ku paranoia ki Zé Maria Neves leba azar pamodi el é di PAICV. I algen di MPD sa ta ataka Zé Maria Neves. Kel quer dizer, anos nu sta tantu konfundidu ki tudu koisa é pulítika. Tudu koisa é pulítika quer dizer, kultura é un pulítika, mas só ki é un pulítika sosial. Kultura é povu. Kultura é ka parlamentu. Antis ten parlamentu, antis ten dimokrasia, antis ten prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi, antis PAICB, PAIGC toma indipendénsia, Kabu Verdi tinha se kultura. Kultura ben, N ta ben konta nhos stória di kultura. Kuzê ki é kultura? Pamodi nhos ka ta ntende gósi li, N ka sta ben entra fundu, pamodi N sta guarda-l pa entrevista. I dispôs ten un kuza, kultura é lei. Ma kel-la N ta ben splika nhos tanbe na live más pa frenti. I kuzê ki sa ta kontese, nhos obi, kuzê ki sa kontese, anos nu ka ta ntende ki kultura é un lei, e ten régra. Kultura é un régra, bu ten ki sigi normas. Abo ka pode sta na kultura di bu manera ki bu kre, no. Abo si bu sta di manera ki bu kre, bu ka sta na kultura. Bu ta faze kel ki bu kre, sta dretu. No, é ka si no, kel é ka kultura. Nton, tudu kes prublémas ki nu tene. I óra ki nu tene un, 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 un povu konfuzu, la ta ten droga, álkuol, prostituison, vandalismu, géra, atakis i pobréza, mizéria. Povu ta fika ta dipende di partidus, di pulítikus, di promésas, di kel-li. Pamodi na ténpu antigu nu ka tinha partidu, tudu algen ta trabadjaba na órta. Tudu algen ta baba mar, tudu algen ta kriaba baka, tudu algen ta djudaba konpanheru di konstrui kaza di beton, tudu algen ta viveba en komunidadi. Nton, gósi li dja nu perde kultura. Anos, gósi li txeu algen ta fla internet. Nhos obi un kuza li. Kel-li nu ta ben pâpia tanbê na kel live ku Orlando. É Orlando Barbosa Vicente, acho eu que é se nome. Orlando Barbosa Vicente. Ya. Es ten un prugrama na rádiu di Brockton muitu inportanti. Ki N ka sta ta ben entra fundu na kuzê ki N sta ta ben papia ku nhos, pamodi N krê pa nhos sta na live pa nhos konpartilha. Nhos obi li, valor ki nu ten, bo bu ka ten konhisimentu di valor ki bu ten, pamodi sénpri es inxina-nu ki anos nu ten ki dipende di kel otu algen pa pensa pa nos. Na kultura ka ten kel-li. Na kultura ten amor. I ken ki studa ki disvirtualiza normalmenti kultura. Kes algen dotoradus, aí es, es é sai di kultura. N ten splika nhos, ora ki un algen ki nasi na Kabu Verdi, ki kria na Kabu Verdi, ki studa na Kabu Verdi, ki kria na kultura, tudu koisa, ora ki e ba pa Purtugal, ki e ba studa, mo ki es ta da un lavajen serebral, ora ki es volta pa Kabu Verdi, es ta ben sen ninhun kultura. Se ta da ku tornu, e ka ta da ku tornu mas. Si el ta viveba na se lugar pobri, dja óra ki el ben el ta mora la so na kau di ponta, so na kau ki ten algen ki ten dinheru. Aí el dja, kel amigu ki el tinha na infansia dja ka ta sta djuntu ku el. Abo tudu kel-la bu ta mata kultura. Abo, bu forma, bu ba skola, ma N ta ben papia ku nhos kuzas más fundu. Abo óra ki bu forma, ki bu forma na bu kumunidadi, abo é un kel algen ki Deus skodje pa inpudera kel kumunidadi, pa bu ser un lus na bu kumunidadi. É ka pa forma pa ser lus pa bu kóre pa vive la Palmares, pa bu go ta moraba go la Safende. Bu ka ta txiga Safende, bu ka ten un prugrama ku populason, bu ka ten un responsabilidadi, bu ka ten nada. Kultura é kel, kel é antikultura. E dispôs tanbe N ta ben fala go du merkadu kabuverdianu. Kabuverdianu ta oia kultura komu pobreza. Nhos sabe pamodi? Pamodi menti di nos kabuverdianu, nos nu ka ta valoriza nos kultura, nu tene un menti deturpadu ki nu inxinadu ki nos kultura é pobri. Pa N fla nhos un koza, Ami un di kes omi más riku di mundu pamodi N ten kultura kabuverdianu. Si abo bu ta pensa si, bu ta odja transformason na bu vida. Nhos obi más un bês kuzê ki N sta ta fla nhos. Ami é di kes omi más riku di mundu. Nhos sabe pamodi? N ta perde nha trabadju na undi ki N ta trabadja, N ta ganha dinheru riba di kultura. Ami N ta vive di artizanatu, ma N ta sta ta trabadja na universidadi. Nes mumentu li, N sta na kaza ku lizon na kosta i kuza. Oji propi N ten tratamentu, N ten ki ba dotor pa es ba faze-m avaliason pamodi N tive asidenti di karu. Si N ka ta viveba di artizanatu, si N ka ta fazeba artizanatu, N ta viveba un vida di tormentu. Txeu kabuverdianu Só pa N da nhos, pa N da nhos un xerinhu, gentis, pa N da nhos un xerinhu, pa N da nhos un xerinhu. Oji nhos ta, oji nhos ba odja kel live na rádiu di Brockton, FM, seti i meia di noiti ki N ta entra, ma seti óra ki prugrama ta kumesa ku Rolando. Gentis, pa N da nhos un xerinhu, nhos da dedu pa altura, nhos da dedu pa altura, N da nhos un xerinhu li pa nhos odja un kuza muitu inpurtanti. Nhos da dedu pa altura, N mostra nhos pamodi abo nen bo bu ka sa kridita na bu kapasidadi. Kabuverdianu ta ben imigrason ta trabadja para fora, ora ki bu bedja. Abo bu ten kultura na bo. Bu ten algu ku podi splora. Kultura é un produtu jinuínu kabuverdianu. I dispos ten mas un otu koisa. Si anos é 1.2 milhon di kabuverdianu, nhos odja un nosentesa ki nu ten. Abo tudu imigranti ki ta Kabu Verdi ka podi tra pruveiti di traze un prezenti di Kabu Verdi fetu pa mon di un kabuverdianu. Kel é só un xeirinhu ki N da nhos. Nton, bo ki sta na stranjeru, ki ta trabadja dos, tres trabadju, obi un kuza Izenza fla-m, Abo é bon kuzinhadera. Kuzê ki bu ta faze? Bu ta trabadja na un ristoranti ti fin di bu vida pa bu raforma. Bu ka ta pensa na ten un ristoranti. Si abo bu sta na ristoranti, ta faze kel ristoranti di branku, di merkanu, di europeu, di u ki for, pa ten más klienti, abo bu ta kuzinha, es ta gosta di kumida di kel ristoranti, es ta gosta pamodi é bo ki sta trabadja. Si abo bu ta sta na linpeza, pamodi kabuverdianu bo é bon na linpa propi. Si ten povu ki ten, anos nu inxinadu linpa di mininu. Anos na mininu, minininhas inxinadu linpa. Nton kria bu enpreza di linpeza. Ka bu ba trabadja pa, bu ta trabadja pa algen. Nhos obi li. Bu ta trabadja ku algen so pa bu prende mo ki koizas ta funsiona, pa bu konsigi klienti. Dispos go, komu bu ten spriensia go, dja bu poi riba di kel ki bu tinha, bu ta abri bu enpreza, tantu barbaria, tantu di kabeleireira, tantu di di kumida, di gastronomia, tantu di artezanatu, tantu di u ki for, di kosmétika, tantu di dansa. Ka ten un skola di dansa di Kabuverdianu na Mérka i na Europa ka ten skola di dansa, pamodi nos kumunidadi sa perdidu, es ka sabe valor di dansa. Abo branku ta paga pa ba prende dansa, anos go kel go na nos. Nton, gentis, N ka sa ta bai muitu profundu, é un live kurtu, N kre fla nhos ka nhos perde es live, ka nhos skese, é li, kel live li é más di ki parlamentu, é más di ki pulítikus ta pâpia, é más di ki un kerker kes movimentu ki nhos ta oja di festival. Pamodi kabuverdianu, ami N kre korda kabuverdianu pa bu odja kuma bu ten valor. Ami N kre odja kuma bu ten valor. É ka Tubarões Azul. Tubarões Azul dja nu sta kel dja la, dja bai ti la, é ti la ki ta da. Prontu, dja sta muitu bon. Nos é kabuverdianu. Má gosi N ta fla-u, kuzê ki bo bu ta da pa Kabu Verdi? Bo é so pa bu ta da pa algen? Kuzê ku ta da? Kuzê ku ta da pa bu kabésa? Kuzê ku ta faze pa bu kabésa? É briga ku algen? É koba ku algen? É ruê na vida di algen? É pensa na kel otu? É di kunbosa ku kunbosu? É di, é di, é di makukulojia? É di kel-li, é di kel otu? É di ataki? É di kel-li? Nau, kel-li é ka kultura. Kabuverdianus ki sa ta pensa pamodi tudu ki nu sa ta faze, kes tudu kuza ki sa fazedu lokura, tudu ta tirmina na disgrasa i prubléma i géra. Nhos sabe pamodi? Pamodi un povu kuandu perde kultura, é moda bu perde bu un pasaporti, bu ka ta viaja pa ninhun lugar. Imajina bu dentu aeroportu ku bu pasaporti, abo bu perde pasaporti na aeroportu, es ta txau viaja, si kre bu tene vistu, es ta txau viaja, bu ten ki pasa na frontera. Frontera, nhos se pamodi ki ta ten pasaporti. Xa-m splika nhos kel un nin tirmina live. Nhos obi. Ora ku ten un pasaporti di Kabu Verdi, abo sa reprezenta guvernu di Kabu Verdi, stadu di Kabu Verdi. Kel pasaporti Abo é un ministru, abo é un presidenti. Bu ta xadu entri otu país pamodi bu tene kel pasaporti di Kabu Verdi ki é bo, bu ta reprezenta bu guvernu pa bu pode entra. Bu ka pode entra un país pa el dexa-u entra si bu ka tene pasaporti di undi ki ki abo é ô di kel direitu di kel país pa bu ser un citizenship, xa-m fla pa bu ser un sidadão. Bu ten ki ser sidadão kabuverdianu pa bu anda ku pasaporti kabuverdianu. Pa bu ten di Mérka, bu ten ki ser sidadon amerikanu. Tudu país pa da-u pasaporti bu ten ki ten sidadon. Ô bu ta nase la ô bu ta bu ta aplika pa ser sidadon. E ten rikizitus. Nton, kultura go é más di ki pasaporti. Nhos sa ta odja? Dja nhos intende, gentis? N ta spera ki nhos tudu, nhos tudu nhos ta pripara pa es live. I Rolando Barbosa Vicente, i e sa ta faze grandi trabadju na rádiu di Brockton, e sa ta leba tudu entidadi. Dja N odja-l kuma e sa ta diversifika más. Isu é muitu bon, purki é inpurtanti ten union entri CV Diáspora, rádiu di Brockton, tudu kes algen ki ta faze live. i kel LLP, tudu algen ki ta faze live, kel otu konbersa sabi, tudu nos, si nu kre dizenvolve i si bu kre, nhos obi, si bu kre faze dizenvolvimentu mental di kabuverdianu, nu ten ki uni. Si tanbe, si nu kre disgrasia di povu kabuverdianu, é na menti. Nton, pur isu, N ta fla nhos ka nhos perde es live li, é seti i meia di noiti ki N ta entra, ma é seti óra ki se prugrama ta kumesa. N ta pidi pa kada un un di nhos, nhos obi, muitu inpurtanti, nunka ka bu dexa ningen trata-u komu nada. Isu N dexa es li pa nhos prende pa tudu tenpu di nhos vida. Dia ki prizidenti di repúblika ô ministru ben, é el ki debe kóre bu tras pa la da-u mon pa el gratifika-u, pa el onra-u, pa el glorifika-u, pamodi é bo ki sa ta sustenta Kabu Verdi, é ka el. Pamodi na kultura é sin, na kultura bu ten ki odja puder di bu komunidadi, bu ten ki valoriza bu povu. Anos nu ta, anos nu ka ta valoriza kenha ki anos é, nu ta valoriza algen ki ta votadu pa sta na puder. Na kultura kel-li ka ten. Na kultura ki ten valor é pedreru, karpinteru, piskador, tudu algen. Ka ten diskriminason na kultura. Anos nu ta, nu ta, si abo bu ta diskrimina, bu ka ten kondisons di resebe kultura. Pamodi bu sta ta mata kultura. Abo alvês nu ta ser asasinu di nos própi kultura. Má N ka sta ben entra fundu, N ka sta ta ben briga pamodi N papia di prizidenti ô di ministru é ka pa ataka-s nau. Sô ki N krê pa nhos labanta, pa nhos intende muitu inpurtanti. Bo ki sa pari fidju na diáspora, bo ki sa vive li, é bo ki sa spandi kultura. N ta ben splika nhos mo ki Kabu Verdi ta spandi. Kual é produtu ki Kabu Verdi ten pa spandi pa mundu. N ta ben splika nhos na kultura. Nton nhos toma, nhos fika atentu, ka nhos skese, seti i meia di noiti N ta entra, seti óra prugrama ta kumesa, rádiu di Brockton, nhos konpartilha es live li pa tudu algen ten asesu, pamodi nhos obi. Pa N fla nhos un kuza, di manera ku ta trata bu kabesa, Asin povu ta tratau. Pa N fla nhos un kuza, ami é riku, ami é un algen inpurtanti pa Kabu Verdi, ami é un algen inpurtanti pa mundu, ami é un strela ki Deus faze na mundu, ami é fidju di rei, ami é un prínsipi, ami N nase na un país ki é puténsia mundial, é un puténsia pamodi mundu osidental foi konstruídu pamodi Kabu Verdi na diskuberta di mundus osidentais, kes komunidadis, país, ilhas, rotas marítima. Nton, ami N nase dentu di Osianu Atlántiku, osianu di kes di kes rikasu, na undi ki ten pitróliu, ten oru, ten vulkon. Ano anos é un povu ki ta uni ku tudu povu na mundu. Ami é riku i ami N ten kapasidadi di N leva mundu é ka Kabu Verdi nau. Nton é sin ki é pa bu pensa. Si bu pensa di manera ki N sa pensa, bu ta kumesa ntende ku bu ten puder. Agora, si bu ben fika go ta ben briga ku konpanheru, signifika ku sa ta ntera bu propi kabesa. Ka vale a pena. Nos é riku. Ka bu dexa ningen fla bo é pobri. Ka nhos perde es live. Live ta ba ser ku ku i i i i Rolando i Barbosa Vicente na rádio di Brockton, 7 e meia. Nhos ta ben obi inpurtansia di bo ki é pai ku bu fidju dentu di kaza, kual é kultura ku debi inplimenta. Kel-li ki é prubléma. Nu tene prubléma é dentu di kaza. Prubléma, nos falta di konhisimentu sta dentu di kaza. Óras ki dos algen djunta sen konhisimentu é prigu pa fidju. Nton é pur isu tanbê ki N ta ben papia di es puder. Purki sai di Kabu Verdi Kabu Verdi ka sai di bo. Si Kabu Verdi ka sai di bo, bu debe inplementa Kabu Verdi dentu di kaza. Na kada kaza di un kabuverdianu é un Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Ma txeu algen ka sabe. Txeu algen ka sabe pamodi abo bu ta inxina bu fidju pa futuru. Nton, ma djenti, N ka sabe papia txeu. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Nhos konpartilha es live ku amor. Kultura sen amor é ka kultura. Kultura ku géra é ka kultura. Pamodi kultura é union. Ok? Un beju. Deus ku nos, nhos konpartilha, nhos pripara 7 y meia di noiti N ta sta na live, 7 óra prugrama di Rolando Barbosa Vicente ta sta. Ka bu skese, bo ki sa ta pensa kuma bo é pobri, bo é ka ningen, nunka Deus ka ta faze-u pobri. Deus ka pô-u nase na Kabu Verdi atoa. Ken ki studa, el é sabe di se skóla, el é ka sabe di bu konhisimentu y di bu kuza ki bu ten. Kada algen ten se konhisimentu. Ten algen ki djuga bóla ki nunka ba skóla, ki ka sabe skrebe, má el é kanpion. El ta ganha un monti di dinheru. Ten algen ki djuga Tiger Woods, djuga i, i, i golfu, el nen skóla txeu el ka ten. Mas kuzê ki ta faze? El é ómi más ben pagu du mundu kantu el sta ganhaba. El ten dinheru ki ka ta kaba. Cesária Évora ka sabe nen lê ben ku skrebe ku tudu koisa nau. Cesária Évora ka ten skóla. El staba mariadu. El ben ser rainha da múzika afrikanu. Bo go, kuzê ki bu sta ta ben ser? Odja nha live, bu ta labanta, bu ta odja pamodi N sta li pa bo, pa nos é un só. Mi N ka sta ganha dinheru li nau. N sta ganha spiritu kabuverdianu pa nu djunta pa nu ser más forti. Kabu Verdi é di nos tudu. Bu ka meste ba Kabu Verdi pa bu ten Kabu Verdi. Na stranjeru nu tene más kabuverdianu na stranjeru ki na Kabu Verdi. Signifika ki Kabu Verdi na stranjeru é más grandi di ki Kabu Verdi na. Agora, kual é papel ku sa ta faze pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi ki é na diáspora, nos fidju, nos netu, nos bisnetu, pa kon ki Kabu Verdi saia ganhar? É ka manda bidon. E ka manda dinheru. Kela ke sa dizenvolvi kultura. Kultura é idukason, é pasaporti, é identidadi. Un beju pa nhos tudu. 7 y meia N ta spera nhos. 7 ora Orlando ta sta on, ta sta online. E ta ben mostra-m, e ta manda-m link, N ta ben entra, N ta ben, N ta ben speech. Si ki N ta papia ku nhos, N ta ben speech, N ta ben faze un speech. Modi ki es ta fla speech na, na kriolu? Speech ta siginifika N ta faze un. Nhos fla modi ki ta fla speech, N skese modi ki ta fla speech. É ka talk, é ka fala. N ta ben speech. Eli, nhos obi li. Ami N ten autoridadi, N ten noson di nha kapasidadi. É ka ken ki ba skola, Sócrates ka ba universidadi, Platão ka ba universidadi, diskursu. Não, diskursu não, é mais di ki diskursu. Speech, speech é diskursu? N ka sabe, acho ki é diskursu. Ma N ka sa ta ben papia pa papia não. N sa ben pô abo, abo ki sa ta xinti kuma bu sta la di baxu. Nunka bu sta la di baxu, bu sta la di baxu pamodi bu kre. Bu sta la di baxu pamodi bu kre. Ka bu ben kulpa algen pamodi, oh, kili, kili, kili. Não, não, é bo ki kre sta la. Nton, ami N sta li pa ben di nos tudu, pamodi óra ki bu sta ben, ami N sta ben, nu sta djuntu, nos tudu ta pa frenti. É ka palestra, palestra é otu kuza. Kel-li é diskursu, é diskursu ki N ta ben faze, ma é palestra ao mesmu ténpu tanbe é workshop. Porque por isso ki N sta fla nhos, bu ten ki ten puder. N ta txiga frenti di un profesor di universidadi, N ta papia ku el, el ta dimira-m. N ta txiga frenti di un kabuverdianu, N ta papia ku el, el ta txoma-m di ignoranti. Astanta, kenha ki é ignoranti? N ta papia ku un merkanu ki ten kapasidadi, ki studa, ki é profesor di universidadi, el ta dimira-m, el ta fla-m, oh, bo bu ten isu, bu ten isu, abo é un artista, bu ten un kualidadi. El ta dimira-m. N ta papia ku un kabuverdianu ki ben imigrason ki ta trabadja nen ka se modi ki ka ta lê ki ka ta investiga ka ten nada kel ki kel kabuverdianu ki studa ki ki ser advogadu enjinheru ou médiku ou kel ki el ta fla ei Alex algen evoluídu ta odja odju di águia algen ki ka evolui el pode ten skola É pur isu ki nu tene un país xeiu di kes prubléma la, pamodi nu perde kultura. Kultura é da mon. Kel-li ki é kultura. Nhos ka ta odja sénpri mésmu algen ta skrebe, sénpri mésmu skritor, sénpri mésmu pensador, sénpri mésmu ministru, sénpri mésmu kes-li, es é mésmu algen na tilivizon. Nhos vê na undi ki país bai. Povu sta perdidu. Pamodi kultura. Kultura é kultura é ka faze katxupa. Nem katxupa ka sa faze bo, koitadu ka pode faze katxupa. Kultura é un spiritu kabuverdianu. Ma N ta ben papia na kel live go profundu, poi ta faze-m pergunta, N ta xinta N ta diskursa pa povu di Kabu Verdi. Muito boa noite, muito boa tarde, thank you. Un beju pa kada un di nhos. Thank you. Thank you.